Dia pung tipe tuh kayak TV. Kita kurang ini, kurang fit. Makanya saya tadi kita datang tenang, betul baru datang nih. Itu seng cantik. Batman. Obat masuk angin yang paling ampuh apa? Rok saja ini. Nonton, eh. Banyak nonton. Halo, halo, halo. Dulu mana? Satu saja, bro. Masuk. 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 Dia belum serang itu ya. Allahu Akbar, paksa, eh. Yang berubah-berubah yang merah. Pala batu. Mana? Dia putar raket tadi kalau masuk banyak langsung badarah. Main lancang. Jang bagore, lancang. Lancang kanes. Dia tuh tau, dia makanya dia lob tengah. Perhatikan maksudnya. Stephen lob tengah terus. Bakore talalu, sorry. Belajar, belajar. Bagitu berubah ka. Toki-toki kapala dia seng berubah. Beta mau seng bisa itulah. Balajar to. Enak, eh. Mati beta. Sayang dulu kaki saki, e. Ya, nonton batul, e. Ya, nonton. Mau ke mana saya? Ke mana? Ke mana? Ke mana? Beta tau, e. Tanya, e. Ya Tuhanku. Mana hati? Jangan emosi. Setuju. Nikmati permainan saja. Iya, ambil dia pung teknik. Dudi batul, Dudi batul. Belajar. Iya, setuju. Kita banyak belajar dari Dudi. Saya masuk angin, talalu sampe kapala jadi ini, babintul di sini. Iya, kurang tidor. Kaya masuk angin, kurang tidor, langsung dia kaya kapala bangkit di sini, to. Itu biking pake apa, e? Ini su 2 hari ini, loh. Minum obat, seng? Iya, minum, ini su Tolak Angin sampe semua habis. Minum obat anu kan, sakit kapala. Oh iya, e? Iya. Iya, apa tuh? Kemarin beta main satu kali, kemarin langsung kaya beta demam nih. Apa, paksa, aduh. Iya, beta main tapaksa. Makanya beta kalo abis main langsung kaya beta kaya rasa badan-badan dingin. Iya. Ini kan tadi beta datang tuh, beta biasa datang jam berapa? Kayanya seng, dia pung om suruh ambil dia pung toko yang di muka. Iyo. Hah? Itu kan bukan dia pung. Iya, tadi dong udah sentuh, gimana? Onyong kan tadi muda, dia su janji. Ada dia cuti 2 minggu. Mangkali beta seng suara dong ka, dong seng datang. Ini juga loh, ini dia main seng anu tuh. Lu bisa cari bola satu dua. Dia main seng apa? Seng ini tuh, seng atur-atur pemain. Ini paling paksa ini. Itu Ego itu pantang tuh. Su ancor. Taruh di pinggir. Wah, itu kan anak muda. Anak muda, anak muda baru dong pung bola flat, dia seng angka. Hei, hei, saya tahu. Yang sana tuh bodoh. Iya, beta orangnya, sorry ya, beta orangnya lugas. Beta itu bodoh. Iya. Sapa? Sapa? Seng kenal dia. Enak e. Au. Sonto garis tengah tapi luar. Ih, masuk. Dia saya pertama dia main tipe main tipe. Sorry. Bola sudah tabrak, saya. 180 ada apa dia? 180. Tinggi. Iya. Belakang. Beta deng Anjil itu yang Yusuf tuh. Yang pertama, itu tuh dia jauh. Dia mulai sini, jauh. Itu sampe abis. Dia punya itu lebih halus nih. Iya. Dia drop shoot, baru dia tembak. Bang! Tuh, dia seng kalah deh. Aisyah!